Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Om Swastiastu. Inggih, Ida Dané semeton sinareng sami, sahabat Rumah Belajar, miwah semeton Jejak Bali. Sané mangkin iraga jagi nyarengin video pembelajaran puniki, ngeninin indik paribasa Bali. Paribasa inggih punika basa rerasmén sané kaanggén pinaka panglengut basa ring sajeroning bebaosan. Ida dané, ring makudang-kudang soroh paribasa Bali punika. Pamekas ring rahina mangkin, sajeroning video pembelajaran puniki, iraga jagi malajahin ngeninin indik sesonggan, sesenggakan, sesawangan, pepindan, cecangkitan, miwah sesinden. Inggih, mangda sayan tinglas, ngiring piarsayang video puniki. Wéh, musuhné, nununin macan pules né musuhné. Nah, kebelet di galangé. Nah, kan? Sing tawangé busan amula né, cara macané ngengkebang kuku busan. Team destroyed a turret. Lah, lah, nah, nah. Inggih, risampuné nonton video iwau, napiké alit-alité mangihang paribasa sané kaanggén ring video punika? Napi punika? Ngranjing ring soroh paribasa napi sané kaanggén ring video punika? Inggih, mangda sayan tinglas pangresep indik paribasa Bali. Ngiring saksiang video punika. Conto paribasa punika minakadi sesonggan, contonyané ngajahin bébék nglangi. Raris sesenggakan, contonyané buka bantené masorohan. Sané kaping tiga, sesawangan, contonyané alisné buka don intaran. Yéning pepindan, contonyané betekan batisné meling padi. Yéning sesimbing, contonyané minakadi bas tegeh ba negak dilabuhi baongé lung. Yéning cecangkitan, sané kaping untat, contonyané tain cicing déngdéng goréng jaan. Alit-alit, risampun nonton video iwau, prasida kacutetang, ring sajeroning sesonggan miwah sesenggakan punika pateh, ngimbangang kawéntenan i manusa kalawan kahanan sané wénten. Sakémaon, pabinannyané, sesenggakan kakawitin antuk kruna buka. Taler sampun kajangkepin antuk suksman paribasa punika. Raris, ring sajeroning sesawangan miwah pepindan, taler punika pateh kawéntenannyané, ngraosang napi sané kaaksi, raris kasawangang ring kawéntenan i manusa. Sakéwanten, wénten taler pabinannyané. Ring sajeroning pepindan punika ngunggahang kruna polah. Sané panguntat, sesimbing miwah cecangkitan. Sesimbing punika kaanggén nuturin utawi ngélingin anak lianan antuk basa sané banyol utawi reragragan. Raris ring sajeroning cecangkitan punika kaanggén nyandanin utawi ngolah anak tiosan. Inggih, sahabat Rumah Belajar miwah semeton Jejak Bali, sané mangkin pinaka nguji pangresep Ida Dané sinareng sami ngeninin indik paribasa puniki, titiang madué sawitra. Gus Weda ngiring durus. Inggih Gus, sané mangkin jagi kauji ngeninin indik paribasa punika, amunapi Gus prasida nyawis. Sané kapertama, galakné alah cicing borosan. Ngranjing paribasa napi? Yén ba misi alah buka pasti sesawangan. Artiné, anaké ané galak tan kodag-kodag. Saking sesawangan punika mangda dados pepindan sapunapi? polahang, galakné nyicing boros. Mantap. Sané kaping kalih, entudné tusing dadi jalananga. Ngranjing napi? Cecangkitan, entud mula sing dadi jalanang. Entud. Raris sané kaping tiga, sedueg-duegan semale makecos, pasti taén ulung. Artiné, sapunapi ja ririh anaké pasti naenin iwang. Nggih. Sané mangkin, nunun macan pules. Sesonggan, sakadi anaké sané ngreres di galangé. Patuh sesonggan, sakadi anaké sané manggih sengkala sangkaning iwang pamargi. Buka macané ngengkebang kuku. Sesenggakan. Sakadi anaké sané ririh sakéwanten nénten ngédéngang karirihan. Bagus. Inggih. Ida dané, semeton sareng sami, sahabat Rumah Belajar miwah semeton Jejak Bali. Sakadi asapunika mungguing materi ring sajeroning video pembelajaran puniki ngenénin indik paribasa Bali. Inggih, sahabat Rumah Belajar miwah semeton Jejak Bali, sakadi asapunika mungguing daging video pemblajarané puniki. Sané mangkin, mangda sayan waged ngunggahang paribasa ring sajeroning wacana. Durus alit-alit makarya wacana sané cutet, sané ngunggahang paribasa-paribasa sakadi iwau. Pinaka imba, niki sané jagi kaaturang. Asapunika minakadi daging video pepelajahané puniki, dumadak-dumadik prasida ngawinang ida dané, sahabat Rumah Belajar miwah semeton Jejak Bali makasami sayan oneng mlajahang ring sajeroning basa Bali. Ngiring sampunang rered mlajah, mangda prasida ngwangun jana kerti, nangun sat kerti loka Bali. Om Santi, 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 Om.